Sanki bir şeyleri bölüyormuşum gibi bir hava esiyor da. Aman efendim, olur mu öyle şey? Hep birlikte kahvaltımızı yapıyoruz. Siz artık yabancımız değilsiniz. Siz bunlara bakmayın. Ben ömrümü verdim bu ikisine. Bir gün yüzlerinin güldüğünü görmedim. Siz kişisel algılamayın. Aşk olsun baba. Bizi de gömmeye başladığına göre tamam. Rıfat Beyciğim, buraya gelmeden önce Toprak'la bir görüştüm. Yani düğünden önce kararını bir de kendi ağzından duymak istedim. Ben dün gece size söyledim. Toprak'ta görüştüm ben kendisiyle. Zaten dedesinin hiçbir lafını ikiletmez. Hemen dedi ve kabul etti. Hemen dedi hazırlıklara başlayın dedi. O kadar mutlu ki anlatamam size. En azından benim ve sizin kadar. Tabii canım tabii. Yani bana pek öyle gelmedi ama. Nasıl yani? Anlamadım Belgin Hanım. İnanın çok üzüldüm. Çok yaralandım. Ya öyle şeyler söyledi ki yani burada söylemeye dilim varmıyor. Hatta bir ara benim ve kızlarımın servet avcısı olduğunu ima etti. Toprak benimle nasıl böyle konuşabilir? Bir türlü anlamıyorum. Ya toprağın söyledikleri acaba gerçek olduğu için mi biraz kırıcı geldi size? Canan. Ne oluyor sana ya? Ne oluyor size ya? Sen Dünür'ünle Toprak müstakbel kayınvalidesiyle nasıl konuşabiliyor böyle? Toprak doğru bildiğinden caymaz. Bunu söylemekten de geri durmaz. Huyu bu. Yani siz de ona katılıyorsunuz Halil Bey, öyle mi? Hayır efendim, estağfurullah. Ben sadece toprağın huyunu belirtmek babında böyle konuştum yani. Bakın Belgin Hanım, siz üzmeyin kendinizi ne olur. Bakın beni de üzüyorsunuz. Biz karar verdik. Toprak da evet dedi. Artık bu gerginliğe son verelim. Çok rica ediyorum, lütfen konuşun torununuzla. Biraz size örnek alsın. Siz hiç merak etmeyin. Ben müstakbel kayınvalidesiyle nasıl konuşulacağını öğreteceğim kendisine. Yeter ama ya. Yeter baba ya, yeter ama ya. Toprağa ne kadar çok haksızlık ediyorsunuz siz, yeter. Canan. Sabahtan beri toprak öyle, toprak böyle. Bir kere benim oğlum dünyanın en kibar, en saygılı, en düşünceli çocuğudur. Bugüne kadar da hiç kimsenin kalbini kırmamıştır. Canan. Ne Canan? Canan hayatım tamam, sakin ol. Sus artık. Benim tepenin tasını attırma. Arada bir çizgiyi aştığını hepimiz biliyoruz. Yani ben söyleyeceğimi söyledim. Yani gerisi size kalmış. Lütfen konuşun Toprak'la. Ece ile bana biraz daha saygılı davransın. Lütfen müşteri olun Belgin Hanım. Biz daha düğün hediyelerini vereceğiz. Çeyiz için çarşıya çıkacaksınız. Yani biz bir aile olacağız. Değil mi? Bu kırgınlıktan hepsi bitecek. Yuh! Bir de biz düğün hediyesi mi vereceğiz? Evet efendim. Bağ evini veriyorum. Ardışı'daki bütün elma bahçelerini de veriyorum. Gelinime. Oo. Ay ne kadar zarifsiniz. Ne kadar kibarsınız. Öyleyindir. Benim iştahım kaçtı. Ben de karımı yalnız bırakmayayım bari. Canan, Canan. Halil, ben bu kadını ellerimle boğarım. Babamı görüyor musun? Nasıl meftun olmuş? Ben de sana onu söyleyecektim. Ya Rıfat'a kadının ağzına düşecek neredeyse Canan. Farkındayım. Halil, bizim oğlumuzu kurtarmamız lazım. Toprağın hayatını yakamayız. Ben ne diyorum? Bizim acil bir şeyler yapmamız lazım Canan. Yine aynı şeyler tekrarlanırsa Ya Rıfat ağam boğazımızdan keserse? Fazla mesaiyle paramızı vermezlerse? Sen buradan gittikten sonra bize bunların hepsini yaptılar. Koşullarımız düzelecek mi? Biz bu fabrikaya sadece senin hatırın için geldik. Sen bize teminat vereceksin. Bundan sonra sizin koşullarınız neyse benimki de o olacak. Bundan sonra haksızlıklara karşı birlikte mücadele edeceğiz. Böyle bir şey olmaması için de ben elimden geleni yapacağım. Eğer dedem herhangi bir şey yaparsa da onun karşısında bizzat ben duracağım. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık arkadaşlar. Kolay gelsin, buyurun.
Bitmedi mi hala Fuat Bey'in işi? Fuat Bey meşgul dedim ya size canım. Maşallah Funda. Buradaki herkes gibi senin de dilin pabuç kadar olmuş. Fuat Bey, Ece Hanım sizi beklemek istedi. Ece Hanım, Fuat Bey. gerçekten uslanmaz ve arlanmaz bir yapınız var biliyorsunuz değil mi? Yani insan bir yerde istenmediğinin farkında olur hiç olmazsa. Müşterilerinize karşı daha kibar olmanız gerekmiyor mu? Ben iş konuşmaya geldim. Ne işiymiş bu? Yakında düğünümüz var Fuat Bey. Nikah şekeri dağıtmak çok klişe geldi. Biz de şişe şişe gül esansı dağıtalım dedik. Elinizdeki bütün gül esanslarını almak istiyorum. 1000 kişiye yakın davetli listem var. Gonca Hanım'a da detayları verdim zaten. Ece, hemen çık git buradan. Anladım. Siz peşinatsız çalışmak istemiyorsunuz. Tamam, ben size hemen bir çek yazayım. Ece, hemen şu anda terk et burayı. Çık git. Bana sakın sesini yükseltme. Sana buradan çık dedim. Çık git! Bu ne ya? Siz müşterilerinize böyle mi davranıyorsunuz? Ha, yoksa bu bana özel tarifeniz mi? Ece, daha fazla uzatma. Burayı terk et hemen. Bana böyle bağıramazsınız. Bana böyle bağıramazsınız Fuat Bey. Anlaşıldı. Seni buradan zorla çıkartmam lazım. Fuat Bey, Fuat Bey lütfen yapmayın. Sana ne oluyor? Sana mı kaldı beni korumak? Git buradan. Kimsenin asabını bozma, hadi. Tamam, gidiyorum. Ama görüşeceğiz. Evet, git. Seninle de görüşeceğiz. Adnan Fuat Demirci. Aldırmayın Fuat Bey, boş verin. Sen de aldırma Gonca. Seni nasıl üzeceğini, sana nasıl saldıracağını şaşırmış bu kadın. İyiyim. Gerçekten bir şey yok, tamam iyiyim ben. İyi değilsin Gonca. İyi değilsin. Eve git ve dinlen biraz lütfen. Bak yapman gereken son şey çalışmak şu anda. Tamam. Bak şuna ırgat gibi çalışıyor oğlum ya. Toprak, oğlum. Kuzum biraz konuşabilir miyiz? Berhan Usta annemleri ofise göndersene. Tabii beyim. Toprak burada konuşsak. İşi bitirsem öyle konuşsak. Oğlum çok önemli. Ben 5 dakikaya geliyorum. Evet, sizi dinliyorum. Güzel oğlum. Bak eğer sen Ece ile evlenmek istemiyorsan ben dedenle konuşurum. Biz sonuna kadar seni destekleriz. Evet. Toprak. Oğlum bak. Ece ile yapacağın evlilik sana mutsuzluktan başka bir şey getirmeyecek. Ya dünyaya bir kez geliyorsun. Bak şu ömrünü yakma. Bitirdiniz mi? Bitirdinizse şayet işin başına döneceğim. Toprak. Oğlum bak. Bir ömür böyle kendini cezalandırarak geçmez. Biz seni böyle gördükçe kahroluyoruz. Ece sana aşık mı? Fark eder mi? Sen Ece'ye aşık mısın? Fark eder mi ki ya? Ben artık bunu düşünmüyorum. Aştım. Siz de düşünmeyin, aşın. Bundan sonra benim için sadece iş var. Tamam. Ben ne yapar ne eder bu Toprak'la Ece'yi ayırırım. Madem oğlum beni dinlemiyor, ben de gider Ece ile konuşurum. Yahu Ece bu işten vazgeçer mi zannediyorsun? Hı? Ömrü boyunca istediği şey ayağına gelmiş. Ne yapayım ben de böyle boş boş duracak mıyım? Ya ben de Halil'sem. Ben de elimden gelen her şeyi yapacağım. Gideyim Rıfat Ağa'yla bir kez daha konuşayım bari. Hadi. Biz Toprak'la evleniyoruz. Biz düşündük. Dedik ki davetlilere nikah şekeri yerine gül esans verelim. Güzel değil mi?
Ben buldum. Düğün kalabalık olur. Böyle 500-600 kişi falan. Daha bile kalabalık olabilir. Ya sen düz hesap böyle 1000 tane falan hazırladım. Ben de evin işini bitirdim, şirkete gelecektim. Gonca? Ne oldu? Neyin var? Çok kötü görünüyorsun. Öyleyim zaten. Ne oldu? Boş ver. Boş vermek falan yok. Anlat. Ece ile Toprak evleniyor. Hiç şaşırmadım. Toprağı tebrik ediyorum. Yani senin canını daha ne kadar acıtabilirim diye deneme yapıyor sanki ya. Dahası var. Ece bugün fabrikaya geldi. Sipariş vermek için güya. Nikah şekeri yerine gül esansı dağıtacakmış düğünde. Toprak'la birlikte. Ay tam bir pislik çıktı ya bu kız. Onun derdi gül esansı falan değil. Senin canını acıtmak. Acıyor canım zaten. Katlanamıyorum. Ama öyle her zorlukta pes etmemek gerekiyor. Yani bir kendime gelmem lazım artık. Yani evleniyorlar ve buna katlanmam lazım. Bizim kaderimiz böyle galiba. Ben de Arda'yı düşündükçe o kadar kötü oluyorum ki. Bak, böyle bir evim olacak. Evimi abim yapacak. Abim çok iyi mimardır. Bilmez miyim? Ve atölyem. Yani atölyemde aynı bu şekilde açık mutfak da olabilir. Eğer böyle bir atölyem olursa hiç çıkmam oradan gerçekten. Peki ben nerede çalışacağım? Sen benim evimde nerede çalışacaksın? Ya ben yok muyum o planlarda? Ben sadece senin evine misafir olarak gelip gidiyor muyum? Yani öyle bir pozisyonda mıyım? Yani ben hiç böyle düşünmemiştim. Yani bu benim için çok büyük bir hayal olduğu için hiç gerçekleşeceğini düşünmedim. Anladım. Ya zaten bunları konuşmak için de çok erken. Biz seninle ileride evlensek, Hı. yani böyle bir şey olsa, sen bir zaman sonra benden kaçacak delik ararsın zaten. O niye? Benden çok kaçtın ya hani. Tamam artık kaçmıyorum. Yani evlendikten sonra neden kaçayım ayrıca? Ya ben resim yaparken odam sokaktan daha dağınık olabiliyor. Çamaşır yıkamayı bilmem, yemek yapmayı bilmem, ütü yapmayı bilmem. Yani hiçbir şey bilmiyorum. Eyvah yandık desene. Şaka yapıyorum şaka. Bana da esas sen benden kaçarmışsın gibi geliyor. Yani hiç sanmıyorum ama nedenmiş o? Ya bak, ben şimdi her şey böyle önüme gelsin isterim. Hatta bu Isparta'ya gelmeden İstanbul'da zengin olmak için her şeyi yaptım. Yani neler yaptım bir bilsen. Gerçi buraya gelince de yaptım da. Her neyse boş ver ya. Biz neler konuşuyoruz şu an, sen farkında mısın? Aynı hayali kuruyoruz. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Beni de. Hiç iştahın yok beyim. Tokum herhalde. Toprak, afiyet olsun. Fuat Bey. Biraz sonra. Aç mısınız? Fuat Bey'e bir yemek göndersenize. Aç değilim Toprak. Afiyet olsun. Afiyet olsun beyim. Sağ olasın. Sizi dinliyorum. Buraya senden bir şey rica etmeye geldim. Nasıl yapacağını bilmiyorum. Ama artık Ece'yi dizginlemen lazım. Ne oldu? Bir şey mi yaptı size? Sadece bana değil. Esas Gonca'ya yaptı. Çok üzdü kızı yine. Ne yaptı?
fabrikaya geldim. 1000 adet gül esansı sipariş etti sizin düğününüz için. Senin de haberin varmış. Sonra da bana çek yazmaya falan kalktı. Saçmalık. Tabii ki de haberim yoktu benim. Yani bundan ben Gonca'yı böyle bir duruma düşürmem. Sizi de... Ben onun haddini bildiririm, merak etmeyin. Ya benden istediğini de aldı. Hala derdi ne ki bu kadının? Toprak. Esas senin derdin ne? Bak bütün bunlar verdiğin yanlış kararlar yüzünden oluyor. Ve sen yanlış kararlar vermeye devam ediyorsun. Kendini yakıyorsun. Gonca'yı da yakıyorsun. Ece, kızım bak diyorum ki Halil amcanla ben çok endişeleniyoruz Toprak için. Oğlan sır küpüne döndü. Ağzından cımbızla bile laf alamıyoruz. Ay Canan teyze ya kusura bakma da sen de canını sıkacak yer arıyorsun. Bak ya sakın alınma ama erkekler böyledir. Evlilik arifesinde olur mu böyle bir değişik hal hatır, düğün korkusu. Ah oğlum kapat şu bölümü. Tır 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 tepemde. Duymuyorum kızın ne dediğini. Bir de ısıttın her yere ateş bastı zaten. Ece bak diyorum ki Toprak konuşmuyor kızım. Bizim suratımıza sanki yabancıymışız gibi bakıyor. Kendisi gibi davranmıyor olan sanki başka biri gibi. Ay olmaz bir şey. Bir şey olmaz Canan teyzeciğim. Bir evlenelim. Ben kendine getiririm toprağı. Hem evlilik arifesinde olur böyle şeyler normal. Ece sen toprağı seviyor musun? Cevap versene kızım. Ay bir de bunu soruyor musun Canan teyze? Aşk olsun. Ece bana dümdüz cevap ver. Sen toprağı seviyor musun, sevmiyor musun? Canan teyze, sen benim toprak için ne acılar çektiğimi bilmiyor musun? Niye beni sorguya çekiyorsun? Ben ne eziyetlere katlandım toprak için bilmiyor musun sen bunu? Ben senin neye, ne için katlandığını çok iyi biliyorum Ece. Sen toprağı hiç sevmiyorsun. Hem de hiç. Annem arıyor. Müsaadenizle açmam lazım. Efendim anneciğim? Hı, tamam, tamam. Olur. Ben Canan teyzeyi de alır gelirim. Ay sayende saçım da bitmedi müstakbel kayınvalideciğim. Annem bizi bekliyor. Çeyiz alışverişine gideceğiz. Hadi sen de şunu hızlı hızlı yap. Bitir. Bu saçla çıkamam. Aşkım. Aşkım. Aşkım her şey yolundaymış. Birkaç haftaya da cinsiyetini öğrenirmişiz. Çok sevindim. Nur topu gibi bebeğimi taşıyan, ışık saçan kadınım benim. Ali'cim. Togon değil mi yine konu? Sen Toprak'la Gonca'ya üzülüyorsun. Ya Ali atlat artık bak. Vallahi Gonca bile bu kadar üzülmüyordur. Sen öyle san. Ne oldu? Toprak'la Ece evleniyor. Ne? Ya. Ne? Bir de o Ece Hanım gelmiş. Yok çok büyük bir düğün yapacakmış. Yok nikah şekeri yerine gül esansı verecekmiş. Yok iş verecekmiş. Sırf Gonca'yı yüzmek için. İşte Toprak böyle kötü kalpli bir insanla evleniyor. Gör. Ay yok biz Toprağa kızdık ama bu çocuk delirmiş. Bence bir uzmana göstermemiz lazım. Ya bari kendine acımıyor. Gonca'ya da mı acımıyorsun ya? Bir zamanlar kolladığın, sarıp sarmaladığın kızı hiç mi düşünmüyorsun yani? Ben bu Ece ile evlenirsem bu Gonca'nın hali ne olur? Bunu nasıl atlatır diye hiç aklına gelmiyor mu ya? Ali bak ya Toprak bu hatadan döner ya da ömrü boyunca pişmanlıkla yaşar ben sana söylüyorum. Nurba Hanım, Ha. ben bu kederli haberleri doktorumla, Fatma Ana'yla paylaşmak istiyorum.
Paylaşalım aşkım, paylaşalım. Acılar paylaştıkça azalır. Hadi. Azalır mı azalır. Hadi. Aklım almıyor ya. Tamam canım tamam. Alışveriş merkezindeyiz biz. Bekliyorum seni. Bunları da koyalım. Anne Toprak da geliyormuş. Gelsin bakalım. Bu satenlerden de alalım. Bak bunlar çok güzel. Al al bayağı güzelmiş onlar da. Bunlar da harika. Tamam. Ay. Bunların hepsini İtalya'da almak vardı ama neyse. Kızlar bunlardan da her rengini alın. Bak çok güzel bunlar da. Ya pardon ama bir şey soracağım. Hafta 7 gün, ay 30. Bu çocukların 50 tane nevresime, 20 tane bornoza niye ihtiyacı var acaba? Cimrilik hiç hoş bir şey değil Canan Hanım. Ay daha fazla uzatmayın artık. Hadi kızlar kasaya. Daha 1000 tane yere uğrayacağız. Size bir şey söyledik, suyunu çıkarttınız ama ha. Bu ne böyle? 5 düğünlük çeyiz çıkar buradan ya. İstiyorsanız gidelim de şuradaki marketten mutfak alışverişinizi yapalım. Ben ne yapıyorsam kızım için yapıyorum. Yani şu ettiğiniz laflar da sizin kalitenizi belirliyor Canan Hanım. Hasbinallah. Ya görüyor musun kadını? Derisi kalın derisi. Laftan da anlamıyor, utanmıyor da. Ödemeyecek misiniz damat tarafı olarak? Ödeyeceğiz. Hanımefendi ödeyecek. 74.740 TL. Yok. Canan teyze. Lütfen indirim pazarlığı yapıp beni daha fazla utandırmayın. Kızım pazarlık mevzusu değil. Benim kartımda o kadar limit yok. Allah rızası için bırakın şunların biraz da pula çıkabilelim. Yalnız biz Rıfat Bey'le böyle anlaşmamıştık. Siz beni tehdit mi ediyorsunuz? Arayayım mı Rıfat Beyciğimi? Hı? Kızınız Canan Hanım beni çok üzüyor değil mi? Bir çeyiz alışverişi yaptırmıyor değil mi? Ya alışveriş meselesi değil, limit yok diyorum. Limit yok, limit. Kız bırak artık sen de daha fazla alışveriş yapmayı bırak, bırak. Kız. Of. Ya bak, bırak. Canan teyze. Ne? Ya sen bana bir izin versen var ya ben bu toprağın bütün kemiklerini kırarım ya. Tamam. Lütfen bu şekilde konuşma. Kimsenin zarar görmesini istemiyorum. Nefes almak istiyorum sadece. İşte kızım başını topraktan kaldırsan nefes alacaksın zaten. Aynen öyle Gonca. Kafanı iyice toprağa gömdün. Geçer geçer hepsi geçer. Göz görmeyince gönül katlanırmış derler. Şimdi sizin fabrikalarınız karşılıklı değil mi? Arkadaşlarınız da ortak. Senin toprağı görmemen mümkün mü? Sen bu toprağı gördükçe üzülmeyecek misin? Üzüleceğim. Heh. O zaman bunun tek bir çaresi var. Buradan bütün pılımızı pırtımızı toplayıp temelli dönelim İstanbul'a. Heh. Dönelim. Tamam dönelim. Gidelim. Ama Fatıma Ana üzüntüden kahrolur. Ya Nurbanu, Ali, doktor? Tahir amca kusura bakma ama bu insanlar Gonca için toprağın bile üstünü çizdiler. Karşılarına aldılar onu. Onları öyle yüzüstü bırakıp gitmek kolay mı? Değil. Çok seviyorum onları. Katlanamıyorum artık olmuyor. Her şeyin altında ezilmeye başladım. Olmuyor yani. Zaten ben burada olduğum sürece toprakta huzursuz olacak. Olmayacak yani. Toprak. Hoş geldin damat. Ece ile konuşacağım da ben bir Hece. Ay önce bir annene söyle de. Deden Rıfat Bey her türlü ihtiyacınızı karşılayacağız dedi. Ama annen yan çiziyor. Toprak dükkanı satın aldılar. Bütün dükkanı aldılar. Şunlara bak ya. Tamam. Benim kartlarımı alın bununla yapın alışverişlerinizi. Toprak ne yapıyorsun? Vermesen o kadar kartı. Ne yapıyorsun oğlum ya? Anne tamam. Oğlum bari hepsini verme, bir tane verseydin. Anne. Ay ben dayanamayacağım artık. Ben dayanamayacağım. Aferin damat. Sabahki konuşmamızdan sonra. Yani çok takdir ettim.
Tamam işte kim ne almak istiyorsa alsın bunlarla. Ece hadi sen benimle geliyorsun. Tamam geleyim de bu sinir ne Toprak? Sinirli falan değilim ben. Hadi yürü. Anne, Toprak enişte çok sinirli geldi. Farkında mısın? Ay bu konuşmanın sonu çok kötü olacak. Saçmalama kızım. Kötü bir şey olsa niye versin ki kartları? Ay şu da aklımda kaldı ha. Kızım topla hadi. Bak hala alışveriş yapıyorlar ya. Bu kadın var ya, bu kadın bizim sonumuz olacak. Bu evlilik bizim felaketimiz olacak. Toprak ya şurada bir kafede otursaydık ya. Niye konuşmak için oturmuyoruz? Niye buraya kadar geldik? Nereye gidiyoruz? Bana cevap ver. Gidip Gonca'ya neler dedin? Şaka mı yapıyorsun ya? Sen bunun için mi kızacaksın bana? Rezil ettin beni ya. Derdin ne senin? Ne derdim olacak Toprak benim? İhaleyi kaybettiler. Seni kaybetti. Biz evleniyoruz. Ben de düşündüm nihayetinde o da bir kadın. İşi olursa hem oyalanır hem de özgüveni yerine gelir. Para kazanmış olur. Hı. Dalga mı geçiyorsun? Çocuk mu var ya senin karşında? Ha? Koskoca fabrika senin düğünün için gül esansı mı üretecek? Yalan söylemenin de saçmalamanın da bir haddi var ama ne olur. Ben senin niyetini de kafanda dönen tilkileri de çok iyi biliyorum. Öyle mi? Hı. Neymiş niyetim? Neymiş kafamda dönen tilkiler? Söyle ben de öğreneyim, ben de bileyim. Ya Gonca'nın sana hiçbir zararı olmadı ben. Gonca sana tek bir kötülük bile etmedi. Sense bulduğun hiçbir fırsatı kaçırmadın onun kalbini kırmak için. Hatta fırsat yoksa bizzat sen yarattın. Gonca'nın mı bana zararı olmadı? Toprak güldürme beni. Ben İtalya'da her şeyimi bırakıp buraya geldiğimde, seninle barışmak için kendimi paraladığımda o seni benim elimden aldı. Kimse beni senin elinden almadı Ece. Ben kendi ellerimle verdim ona kalbimi. Şu söylediğimi başka bir kadın duysa seni asla affetmez. Affetmesene beni Ece. Hadi beni affetme Ece. Bu kalp asla senin için atmayacak. Hayatın boyu yanında mutsuzluktan ölen bir adamla yaşayacaksın. Hadi beni affetme. Biz bunların hepsini zamanla düzeltiriz. Düzeltiriz tabii. Şu anda düzeltelim mi hatta? Kaç sıfır lazım? Hı? Senin için bu dünyada parayla çözülmeyecek bir sorun var mı? Ne olur beni affetme Ece. Hala alışveriş yapıyorlar ya. Bak ya. Mağazada boş araba kalmadı Canan Hanım. Bunlar hala almaya devam edecekler mi? Ben bunları şimdi taşımaya başlasam akşam anca biter. Vallahi bilmiyorum ama biraz daha alırlarsa ben katil olacağım. Aman siz sakin olun Canan Hanım. Katil olmayın, sakin olun. Yeter ama be. Tut şunu. Tut. Kız bırak şunu. Bırak yeter. Bırak. Kızım sen de hesabı kapat. Dur! Ne yapıyorsun sen ya? Esas siz ne yapıyorsunuz canım? Benim oğlum bu paraları ağaçtan mı topluyor ya? Bu ne görgüsüzlük ya? Ödemiyorum işte. Yok size alışveriş falan. Kızım hemen yerlerine yerleştirin onları. Ne haması be? Ne haması? Bak kartlar bende. Ben de ödemiyorum işte. Ödemiyorum. Gel. Ha. İstediğiniz evrakları hazırladım Rıfat'a. Eksik bir şey yok değil mi? Hepsi tas tamam efendim. Nedir bu? Düğün hediyesi.
Bağ evilen ardışıdaki elma bahçelerini Belgin Hanım'a geçiriyorum. Ya Rıfat ağa sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Kendine gel. Bizim aileden bu aileye tek kuruş bile gitmeyecek, anladın mı beni? Sana ne oluyor ya? Sana ne oluyor? Ne demek sana ne oluyor? Ben de atabeyim. Unutma ki bu malların içerisinde benim karımın da hakkı var. Hatırlatırım sana. Senin üstüne mi geçireyim? İterim. Ya bak beni iyi dinle. Bu Belgin denilen kadın var ya, seni keklik gibi avlıyor Rıfat ağa. Anla artık bunu. Keklik gibi avlıyor. Belgin Hanım öyle mala mülke tamah edecek bir kadın değil. Bir kuruşa bile bakmıyor. Öyle mi? Öyle mi diyorsun? O zaman ona de ki sana tek kuruş vermeyeceğim de. Madem Ece bizim toprağa deli gibi aşık, o zaman küçük bir yerde bir nikah yapsınlar de. Ondan sonra bir belge imzalayacaksın de. Ne Ece'ye ne sana bizim aileden tek kuruş gitmeyecek de. Bak bakalım o zaman ne oluyor? Yahu bu kadın adamın gözünden sürmeyi çeker alır. Anla bunu artık. İftira etme kadına. İftira etme. Yahu bu mallar senin torunlarının hakkı. Nasıl yedirirsin evlatlarının hakkını? Ver şunu be. Ver şunu be. Onların hepsi bitleri benim kendi paramla alındı. Kime istersen veririm. Yahu bizim eve haciz geldiğinde bile sen bu malları satmadın. Şimdi nasıl böyle bir şey yapıyorsun? Ya toprak ihaleyi kazandı. Çok daha fazla para kazanacağız. Ayrıca ha Belgin Hanım, ha Ece, ha biz. Ne fark eder? Bittik biz, bittik. Mahvolduk Rıfat ağa. Ya ne yapıyorsun sen? Sizde bir haller var gene. Deyin bakayım ne oldu? Vallahi çok kötü bir şey oldu Fatma Ana. Ben nasıl diyeceğimi bilmiyorum ama Toprak'la Ece evleniyormuş. Hadi canım. Ya, inanmıyorum. Şaka diyorsun. Şaka. Hey Allah, bugünlerde görecekmişiz demek. Yazık, vallahi çok yazık. Bir de o Ece yılanı yememiş, içmemiş, hemen Gonca'ya yetiştirmiş. Ben çok üzülüyorum kraliçem. Haklısındır, ben de üzülüyorum vallahi. Bir de ne yapmış biliyor musunuz o Ece yılanı? Ne etmiş? Gitmiş Gonca'ya, ben nikah şekeri yerine gül esansı istiyorum deyip sipariş vermiş. Yeter ama yeter. Bu ne ayıp bilmez, haya bilmez, günah bilmez. Ya ne istiyor bu kızdan? Ne isteyecek doktor? Kaşınıyor işte. Kızım, kavga etmek en kolayı. Bu Ece kıza hiçbir şeyin eğrisini doğrusunu öğretmemişler ki. Hani hasetsiz, iftirasız, hırsız, kinsiz nasıl olunur bu kız bilmiyor. Bu canı nasıl isterse öylece her insana davranabileceğini zannetmiş gelmiş bugüne kadar. Ya okul mu burası Fatma Ana? Kazık kadar kız. Eğriyi doğruyu da biz mi öğreteceğiz? Hiç. Kazık çaktı Isparta'yı ya. Çeksin geçsin Gonca'yı da bizde rahat bıraksın yetti be. Yavrum bir insan durup dururken kötülük eder mi hiç? Değil mi Sırrı? Belki de bu kız başka türlüsünü bilmiyor. Ya sen ne diyorsun Fatma? Nasıl yani? İnsan düşmanına bile merhamet etmeli. Ona felallıkla davranması en kolayı değil mi Sırrı? Ya biz doğru bildiğimizi yapalım da gerisi Allah'a kalsın. Bakarsın o kız da zamanı gelir Gonca'ya ettiği fenalıkların farkına varır. Değil mi Sırrı?